Vaquí lo jorn tant esperat. Me'n vau ambe ma mameta per las vacanças. Es en Auvèrnha que montam per una setmana. Ai preparat mon material de pesca, doas canas, una naça e tot lo pichòt material. Soi content e soi prèst per lo viatge que va durar 4 oras e mièjas. Primièr arrèst, lo Cailar, a la debuta del platèu del Larzac. Mas de qu'es aquel arbre estranh? Es un olme mòrt, trabalhat per Michel Sovre. Un singlar, una machòta, un aglan, puèi una fuèlha. Un rainal, un pastre e son chin. Una cardabèla, un gròs capricòrne, un cap de chival. Ara zumai en veitura. Ara montam dins las carrièretas estrechas. Oh, la bèla tor! Arribam onte i aviá lo mercat ancian. Òm pòt imaginar coma se passava. An laissat dos sètis, mesura de 108 litres. Oh, los blasons dels mestièrs! Lo talhur. Lo capelièr e lo medecin. Cresi que vesi lo castèl amont. Aquí, tot es ancian e bèl. Es lo moment de montar per vistalhar lo bèl castèl. Ah, i siam al castèl e d'aquí avèm un punt de vista large sus Severac. Quina vista d'aquí! Pasmens es temps de tornar sus l'autopista. Enfin arribats al país de ma rèire-rèire-grand. Me cal desbarcar toti mos afars. Oh, lo bèl cant d'aucèl qu'ausissèm aquí! La nuèch se sarra, totis los aucèls cantan ara. Uèi, anem pescar dins l'Alièr. Desplegui ma cana. Me cal reglar lo tap sus la linha en foncion de la profondor de l'estanc o de la rivièra onte pesqui. Copi lo vèr per l'enfilar sus la meçon. Cal laissar un pauc penjar lo vèrs coma aquò, e serà mièlh coma aquò, los peis van arribar, clac, e van plan lo prene. Aicí i a fòrça, fòrça de corrent. Aquí teni lo fial dins ma man per saber se un peis mossèga la pas. Torni lançar. L'aiga raja dins un sens, puèi aprèp i a un pichòt corrent que torna venir dins l'autre e aquò crèa un contracorrent e de revolums. Aquí ai cambiat de plaça. Aquí i a encara un pichòt contracorrent, mas es mai en prigondor. Anem cercar un autre endrech de l'autre costat. Aquí lo corrent es mens fòrt. Belèu prendrai de peisses. Ah, es pas encara lo bon endrech. La pesca es acabada, cal plegar las canas. E ben, ai res pescat, mas ai agut de toscas de carpa o de carassin aquí, que m'a fait de violentas tocas. E èra aval. Uèi anam ensajar a l'estanh de los Peus. Per causir ma plaça, e ben, ai pres un cunh ont i aviá d'erbièr, ont i aviá tanben un pichòt cunh coma aquò, e ont tanben amb lo vent, e ben, las noirituras naturalas s'amena. Règli lo tap sus lo fial aquí perque i a mai de prigondor dins lo lac. Ai fòrça tocas, mas a cada còp que torni montar, e ben, i a res. Aduèi son pas de peisses qu'anem cercar, mas de pèiras bèlas, de quartz ametista en naut. Oh, aquí n'i a una! Bèla! Aquí n'ai trobat doas bèlas, mas aval n'i a fòrça mai bèla dins lo ferrat. Regarda aquela qu'es bèla, mas i a un angle qu'es bèl, es aquí. Se que non, aquò es pas tròp bèl, mas es d'un blau fòrt. Aquí es una bèla vena. Ai copat ma linha e ara cal que la torni montar. Aquí ai montat lo tap e ara estaqui l'anquet. Metem lo fial dins l'obertura del plomb e aquí sarram, mas cal jamai aquò lo sarrar amb la boca. Ah, aqueste còp, belèu. Aquí, preni lo dégorgeoir, perque lo peis l'a avalat. encara dever utilizar lo dégorgeoir. De còps que i a, i a de botiòlas. En fach, son de peisses al fons de l'aiga que remolisson la fanga e que fa montar de botiòlas. Vau los tornar metre en libertat. Allez. Lo preni per la coga e la secoissi un pauc per que se torne airar. Coma aquò. E torna partir. Oh! Aquí i a d'uòus de granhòta. Aquí un uòu de granhòta a la debuta. Encara d'uòus de granhòta? Mès n'i a pertot aquí! Aduèi ai pescat de gardon, aquò. Ai pescat una percha-solelh, qu'es nuisible, cal la tuar se òm la trapa, e un rotengle. Es meravilha, perque una meravilha es totjorn bèla. Colèra, perque dona jamai res de bon. Mon còp de còr es la pesca, perque òm es pròche de la natura, òm a de sensacions fòrtas, qu'aimi fòrça quand òm atrapa un peish e òm apren la paciéncia a la pesca.